Честовані пані, панове, маєме честь днесь проводити 19-ый обласный фестиваль русинської культуры. Так ся стало, што в минулому році не были добрі обставины. Обычно мы традиційно проводиме то в октовбрі, послідня субота октовбра, але перенесли сьме на то, щоб пройшли вже президентські выборы, абы не было всякых противостоянь і так дальше. І надіюся, што далі буде мир у нашій державі, што буде спокій, што можуть культуры розвиватися у нашій державі, в тому числі і наша красна, мила, дорога русинська культура. Мы перед тым, як провести фестиваль, хочу повісти, што маєме дуже печальні такі вісті, бо за послідній місяць мы втратили двох такых выдающихся нашых діячів русинського народа, фактично подвижників русинського народа в теперішній час, то Юрій Чорій, Юрій Семенович Чорій, котрый написав 75 книжок, котрый написав словник русинської культуры, котрый має майже 300 тисяч слов, фразеологізмы русинського языка, семитомник, і так далі, і так далі. Драмы, поезії, проза і так далі. Се величайша людина, котру мы втратили. І нись, на жаль, рано мы хоронили другого чоловіка, тоже такого выдающогося у нашому русинському движенню, сучасности, то є Михайло Алмашій, заслуженый вчитель України, котрый много-много лишив за собов труду, в тому числі і по нашій історії, по нашому народові, по граматиці, по культурі. Се дуже велика втрата. Я бы хотів, кроме того, Василь Довганич із Хустщины, котрый записав много-много нашых русинськых пісень, балад, народных, узнавав од людей і так далі. Я бы хотів бы перед тым, як мы начнеме наш фестиваль, абы сьме встали і почтили память сих знаных людей минуту мовчаня. Мы так вчора казали сім'ї покойного Михайла Алмашія, што мы посвятиме нынішній фестиваль, в тому числі памяти і Михайла Івановича, і памяти Юрія Семеновича Чорі. От се буде тоже їм памятка, абы сьме помнили, што які люди у нас были, які межи нами ходять. Мы тогды лем начнеме їх цінити, коли вже втрачаєме, якоє наслідство они нам лишили великоє. Хочу привітствовати вшыткых вас, гостю, котрі тут є, председателю нашых обществ, пана Ліцовича, отця Димитрія Сидора, члена Світової рады русинов, пана Бобинця, котрый тут є, голову обласного общества Духновича, пана Продана Юрія, значить, гості, котрі прийшли із-за границі, і вшыткых вас, честовані наші краяни. Открываєме 19-ый обласный фестиваль русинської культуры. Наш гімн буде. дякуєме. Тепер починаєме наш фестиваль. Є у нас отець Димитрій, священник, я його попрошу, абы поблагословив роботу нашого фестиваля. І вшыткым желаю файного удовольствия від фестиваля. 1150 років назад на нашу землю прийшло християнство. За 120 років старше від Київської Русі. З того часу наш народ християнськый, духовный, благословенный. У нынішній день, аж з вашого позволу, можеме проспівати по-нашому, по-русинськы, Отче наш, молитву Господню, щоб нашым предкам на тому світі і потомкам іще нынішнім видно было, што мы продовжателі русинської культуры і настоящі вірні потомкы русинського народа. Маленько встаньте. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесех и на земли. Хліб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови нас, всіх учасників русинського фестиваля, ниспосли всім учасникам мира, благословения, способности розкрыти таланты і красоту нашої русинської культуры. Божа Мати, покрый покровом древній, одних із древнійших народів Європы, русинов, миром і благодатію. Поможи нам, щоб не лим нині-завтра, а до второго пришествія Христового, до кінця світа під Карпатами звучали молитвы і співанкы по-русинськы. Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами всіх карпаторусинськых святых благослови людей наших і особливо наших дітей, тых, котрым мы хочеме передати то багатство культуры, котроє передали наші предкы. Господи, благослови усіх присутніх миром, благодатію во імя Отця і Сына, Святого Духа. Амінь. Мы русины. Мы русины. Мы русины. Добре тому, хто ся косить, кому мила істину носить, ей я гой. І моя бы так косила, ей я гой я, і моя бы так косила, кідь бы мені мила істину носила. І моя бы так косила, ей я гой я, і моя бы так косила, кідь бы мені мила істину носила. Ой, добре ся добре маю, бо на горі хижу маю, ей я гой. Хижу маю на горбочку, ей я гой я. Хижу маю на горбочку, серед села фраєрочку, ой я гой. Ой, на горі файна дичка, моя мила невеличка, ей я гой. Кучерики на нюй скачуть, ей я гой я. Кучерики на нюй скачуть, мої очка за ню плачуть, ой я гой. Кучерики на нюй скачуть, ей я гой я. Кучерики на нюй скачуть, мої очка за ню плачуть, ой я гой. А я княгинь не лінивый, пойду куплю гребінь кривый, ей я гой. Кучерики розчесати, ей я гой я. Кучерики розчесати, бы не были пелехаті, ой я гой. Кучерики розчесати, ей я гой я. Кучерики розчесати, бы не были пелехаті.